Witam. Mam do Was pytanie. Zastanawiam się nad rufą. Jak myślicie? Lepiej jedno okno, czy dwa? Albo trzy? Myślałem o klimatyzacji z tyłu przy rufie, ale skłaniam się po bokach, bo łatwiej ją zamontować, na przykład w formie starych morskich dział. Dajcie znać w komentarzach. Widzę w komentarzach, że dla niektórych osób wszyscy obcokrajowcy to Ukraińcy. Chciałbym to wyjaśnić. Narodziłem się na Białorusi, a wszyscy moi krewni Polacy, mieszkający w Kielcach. Nie uważam się za Polaka, ale za Ukraińca też nie. Już 5 lat mieszkam w Polsce. Nie powielamy form twarzy mojej.